Chakma, Chief Advisor, Anil Chakma, Dharmapur, Jinendra Chakma, Joshnapur. Sundori nahi ghotonan mane hi nang hoi, amar hakka tumi ole te sorgobas oye, sokke sundori nahi prai connected elung, tale oba poriyojon, hoyekkani ami mone holeyo bekkani do guri. Unikas, Dine Times. Te jehetu amar tui ekkunu hole je 13 tarik amar CCRCP-r president je sorgobas oye, se amar senotte do hub dukkito, hintu amar ekkan jug thum oye dokke. Te tobubi hi ami ekkunu ta je sorgobas oye, se tar porediyo amar je bagi hamani je age, seyen hingiri poripurno gurinei je ekkan ritual prokriya age, se jeni ami hingiri fulfill guribong, se belai lonei amar je discussion oye, hub dol discussion oye. Amar senior most amar iyot Punno Kumar Pisa age, nije te sob somoi amar CCRCP president oi loge gurinei hi nang hoi elo, te tar poredi amar vice president CCRCP amar Dilip da age, te tar poredi amar ekku je committee, je rituals iyegan fulfill guribatte amar working president amar Tridip Mammu age. Te hub dol obo biline mui mone gorong. Te mui aro bekkunottun appeal gurim to channel-o, news channel-o maddhome maximum manuchchune mui support guribak biline mui mone gorong. Te aro je ami ekkan ham adot loyei bekkune milinei, se iyegan hub dole gurinei ayojonan obo biline mui mone gorong. Aro je tar je amar legend hombe ai, je sacrifice gocche tar life Changma jadotte, se iyeni manuchchune bekkune sikki ta hisebe duri tulibak biline or agbari nibak biline mui aja ragang. Te ami iyen te jehetu amar ekkan prenadai iye gurine prerona srot hisebe ami se iyen bekkune duri ragebong. Aro jattotte byaktigotor samajik kormi hisebe bekkune byaktigoto hisebe mane bol dibak biline mui aja ragang. Te je obodan diye jattor dibe community-t Chakma aro Hajongor, se iyeni bekkani bekkune miline dore tulibak biline aja ragang mui. Thank you. Te siyenotte amar Google Pay ba check ba account detail diye obo, siyeno maddhome yo tara contribute guribak, punyo ongso bak lo paribak. Te bekkunotte iyen opportunity thebo, te tenga maddhome, te aro jiguno poja pire, aro onek tarika age, jiyen nahi dan dokkine guri paron. Janye tui Mizoram, Tripura example lole, jehetu te bekkunotte te hono porichoy de puribo, se dhoronor mone no gorong. Te bekkune tare sinon, senotte bilinei. Te mui aja ragang bekkune Mizoram Tripura tuno amar bab bei ma bon agon, tara bekkune sahajjo sombol guribak bilinei ei ayojonan mui aja ragang. Ju ju, bekkunore namaskar. Tar porendi mor Nikesh babureyo dhonyobad. Bap ma bei bondhu idu mui hudung jangotte 13 tarik je amar president, CCRCP-r president sorga oye, 12 tarik Boisegor 1 tarigot tara ami baksobodi rageye, bap bei ma boni nischoi bekkune hoi paron. Te icche tar gari sanna uddesho ninei ekko general body meeting oye. Ei meeting-ot icche ami onek alochona gocchi. Meeting-ot alochona gurinei guri ami ekkan siddhanto nicchi. Siyen olode bap bei lok, ma bei lok, amar je Chakmar jadi sudamot je ekkan age, bor jonmole nami, nami manuchchune sorge ole tare ami gari tani. Amar somajot bekkune hobor pan. Te sitte Arunachalot Subimal Bikash Chakma somajor lai hodo gele te jibonanoi bisejon di. Ta hajei bekkune mona gullei, mona gocchei, tare ami gari dile, tar je obodan age amar somajot, se obodanan nischoi amar hiju na hiju hodo gele hi hom rin sod obo, rin sud obo. Se sitte ami gari tanibar lai ecche meeting-ot ekkan decision loyei. Prottek poribarottun ami 500, 500 minimum tenga collection gora obo. Te se ebong loge 1 kg sol lo obo. Sitte doj bap bei ma bon jara ago, mui tomare onurot gorim, asha ragim, tumi hono monot didabod no guri amar ejette May major tentative de ami ekko tarik loye, 27 tarik, tenga tulibollai, gari tanibollai ami nirdijo gocchi. Sei tengagun ebong solun ejette major 10 tarigo bidire dibellai, songgroho guribellai ami decision loyei. Te sitte 10 bab bei tomadi mui onurot gurim, ami jeno solun, tengagun susto bhabe penei pei, bekkunor sohojogita penei pei, ami ejette 27 tarigot jeno gari tanagan dole dale oi, iyan bekkune tomar kamona thelo. Ebong bab bei lok, iyeno mui hodung sim, amar iyot jara ago, iyottun ekkan onurot gurim, mor posobagun sodo boro ago, amar somaj jeno dole dale sole, dole dale thai, amar jadir somaj, jadir riti sudom jen age, sin jeno ami bajei ragei pari para, bekkune sohojogita guribe. Ebong iyot hono politics-or hoda no obo, iyot ole ekmatro dhormor hoda, samajik hoda obode. Sittei sinore bad dinedi ekjoge enei ami gari tanagan dole ok, iyen tomaidu mui kamona ragim. Dhonyobad. Accha, gorba hottun tun ebak, mane hi dangor gorba, mane hi tomar hi aja loyo hi? Dangor gorba bolte ami committee baneyei, icche committee formation oye, gari tana committee formation oye, ekkuno ami gorba hottur tuddon tami nimontron guribong, siyen hono decision noi. Ta decision ole bab bei lok tumi je hoi paribe, ami bekkunore janebong. Hottur tuddon boro boro gorba ebak, otiti ebak, se hobor peba tumi. Dhonyobad.